Rɛydan canɛ jek ɛn ɣöö banɛ luäŋ kɛ lätni puc. Kulɛ thil resource. So bi yio̱w bi kulɛ wä tekɛ value. Inɔ. Cu thok yio̱w ɛn tämɛ kɛn ji̱ ŋa̱t kä cikɛ thuɔl ci lɔcdiɛn thuɔ̱k. Nɛy tin luäk Nuäärä kä ca Nuäärä luäŋ ɛ luäk. Kɛ ɣöö kɛn idea kɛn nhiak kɛɛl. Ruaacni ti̱ti̱ ti bä kɛ tin kɛn ji̱ kumɛ. Kɛn guäth tin banɛ riɛkdan kɛɛliw banɛ nɛn thi̱n. La Kuoth nyuuth kɔn duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ cikɛ nɛɛkun. Jɛn Kuoth thok ran wi̱i̱ a moc ɛ ɣöö bi ruaacni tin ti kä raan car dee lat ti rɛy dee la secret bɛ ka̱m raar. Ta̱a̱ dɔɔr mi ca̱ŋ i̱ ruac kɛn ɣöö kumɛ pen kɛn mal kumɛ a wä rɛy lɔɔkä bɛ mal bɛ rialikä bɛ mɛny tɛ̈n. Mal ɛ lät kumɛ jɛ. Diɛw jɛ kumɛ lät ɛ mal ni kɛ ɣöö bi caap bikɛ nyuur safely. Kä caap kɛ nɛy ti mi̱th kɛ ɣöö kɛ human being kɛ living thing mi̱thkɛ. Kɛ ɣöö mi̱thkɛ go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ nyuur ɛ gɔaa kä bikɛ tɛɛ kuän mi tɛɛ gua̱a̱r dee kuän dee luaŋ ɛ lät ni thi̱n ku kɛn lat ɛ kɛn kiɛ tëë ram mi ci ben mi no̱ŋ ni ɛ kuän ɛ cɛ no̱ŋ ni ɛ ko̱r. So bi kumɛ nhɔk ɛn ɣöö dee ɛ ben. Ɛ jɛn ɛ ŋäc kɔn ɛ mëë dɔ̱ɔ̱r dee kɛn ɛ la̱t. Cikɛ ben ci kɛn ko̱r tɛɛr ɛ wanɛ ca päl Laŋken in a jiɛn Laŋken in a päl thi̱n ɛ jay ɣöö ci kɛn lɔ nyuur ɛ Laŋken. Cɛ ŋi̱i̱cdan humanitarian agency ci kɛn ɛ lo̱k ɛn ɣöö dee kɛ yuɔr gua̱n ti kumɛ thi̱n kɛ ɣöö guic kɛn ɛ puc kä ŋuɔ̱t humanitarian organization mi dua̱k ni nɛy ti ca lo̱k ɛ kumɛ diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca wëë cɛ kumɛ wi̱i̱ a luäk ɛ kɛ ɣöö kumɛ tëëkɛ kɔak nɛy ci duɔth kui̱ kumɛ bik bi kumɛ kä yo̱ luäk ɛ jɛn. But nɛy ti ca ku lo̱k ɛ kumɛ tin lo̱k kumɛ kä lo̱k kumɛ kɛ ɛ kɛn bɛ ku lo̱k nyuur ɛ kɛ ɣöö raan wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi gui̱ny wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ wä nyuur ɛ kɛ ɣöö ɛn ɣöö ɛ kumɛ kɛ lo̱k nyuɔth jɛ kɛ na go̱o̱r kɛn kuan bä. Bɛ kɛ wä luäk gua̱n ci wä nyuur thi̱n. Ɛ jɛ lat humanitarian nɔmɔ mi go̱r ɔ bi wi̱i̱dan kɔn nɛy diaal mëë lat ɛ jɛ jɛ nɛy ti kɔn lät kä organization ti la thiay i̱ kööb bi lat kulɛ jek. Tin lät i̱ thi̱n mi cak a non-governmental bi non-governmental mɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ nhɔk cɛ kum nhɔk. Lät ɛ lɔ̱ŋ ɛ kui̱ nɛy tin ca lo̱k. Mi nyuuth ɣöö gua̱a̱m ɔ ci ji̱ raan kum. Mi lät i̱ la non-governmental kä bi car dɔɔc ji̱ raan kum ɣöö kui̱ cuɔ̱ɔ̱n ɣöö kui̱ ŋuɔ̱t kui̱ mɛn lät i̱ kui̱ ŋuɔ̱t kä mɛn lät i̱ thi̱n. Ɛnɔ. Kɛn wun ti ti cikɛ ben go̱o̱r kɛn civilian, ci civilian cikɛ cu te kudiɛn. Ɛn tämɛ cikɛ cap cap. Ci ta̱a̱ dɔɔr, cɛ lar ɛn ɣöö thil rɛy mi bi kuan nööŋ, ala World Food Program. Cɛ bi nyuur kä Laŋkɛn. Bi civilian bi ku li̱w kɛ buɔth. Gua̱a̱th mɔ mi ku kɔn guic in ta̱mɛ ram mɔ ram mi ku gal ja li̱w kɛ buɔth kɛnɛ mɛn kɛ dɔŋ. Ɛ jɛn ɛ kɛ ya moc kuanɛ kɛ li̱w. Kuɔlɛ ciɛ go̱o̱r ni jɛn IO kuan näkɛ ni kɛn civilian ɛ tɔ̱ la cɛ lɛ jiäkni IO kɛnɛ kɛn civilian lɔɔkä diaal kɛ cuc ko̱o̱m buɔth bɛ na dhil näk bɛ dɔŋ dɔŋ dɔ̱ nan yee kɛ bɛ jam mun bɛ li̱w. Kä kɛn gua̱a̱th liɛth ni ben. Kä bɛ na displace kɛ ina bi nyuur gua̱a̱th mi thim mi cam wä thi̱n. Ciɛŋ kɛl bɛ kulɛ ciɛ kɛ na luk kɛn kɔr IO kua juɔc kɛn kɛ SPLM-IG. So nɔmɔ ɛ jɛn kɛl in kunɛ la jiök ɛn ɣöö yɛn mi cia liŋ ɛn ɣöö bä dec Salva Kiir Mayardit yɛn nɛy tin pɛl wuɔcɛ gaatkun kä ɛ cäŋ ci, cia nyuur bä cia wee kum bi Salva bɛ order yuɔr piny wi̱ni ba gaat ba näk kɛn mɛn ba tuɔk duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ mɛ ruac wi̱i̱ Ta̱a̱ Dɔɔr kɛɛliw ci jɛn Ta̱a̱ Dɔɔr car mɔ dee ruac mi ciɛ nɔmɔ lat kɛ ɣöö Ta̱a̱ Dɔɔr kuɔl ɛ go̱o̱r ca kuäär ni go̱o̱r ni kuäär ram mëë lat ɛ cɛ ŋi̱i̱c jɛ la commissioner. Mëë lat ɛ jɛn bia commissioner ni jɛ bia commissioner mi ruac ni dec ni dee ruac ni caap. Kä caap dee ruac kä wiaa mi pen kuan dee kɛn cam dee kulɛ nyuur kɛ ŋu. So ruac in daan kɛɛliw ɛ ruac Salva Kiir Mayardit. Ɛ order Salva Kiir kä ɣöö gurɛ kɛ nɛy tɔ bia wecdiɛn bia destroy, bi ro̱diɛn bar bia näk kɛ bath kä bia disturb yɛn wä bia yaŋ wä pec bia na wä näk. Inɔ kɛl. Mɛn dɔ̱diɛn nɔmɔ gɛ ɛ lɔŋ kä Ta̱a̱ Dɔɔr. Ta̱a̱ Dɔɔr tëëkɛ ciek mi ciek kɔn lat ɛn ɣöö ciek kɔn lueek ɛn ɛ cu jiö ji̱n ŋäc ŋɔak Ta̱a̱ Dɔɔr cɛ guic kui̱c ŋɔak. Kä ruac in lat ruac ɛ jɛ mi kɛn yɔ̱ŋ kɔ̱ŋ kä ci ŋäc ŋɔaandɛ mi tëëk mi ŋäc ni wal kɛ thi̱n mi ŋäc ɛ ɛn kɛl tɛ̈. Kuɔmɛ nhiam lar jɛ ci nɛ go̱r ni wä bɛ te humanitarian nyur. Kä humanitarian go̱r ni kɛn caap kɛ kɛn ɛ kum mi go̱r wä bi caap bikɛ ben nyur kui̱diɛn la nɛɛkiɛn. Ci Ta̱a̱ Dɔɔr cɛ jiɛɛn kä ɣöö ɛ area commander mi dec latdɛ ni ɣöö ko̱r ca ko̱r ciɛ ŋak kɔn ciɛ bo̱th kɛ ciɛ ŋak ala cɛ ko̱r cɛ naŋ thuk duëli kuɔl go̱r bi lɔw bi rɔ kul näk thuk duëli bi ko̱r Salva Kiir Mayardit kɛn Riɛk Macar i̱ kual tɛrɛ kɛ rɛy lɔɔkä bɛ thil. Bi tɛrɛ mɔ bɛ yo̱ te thi̱n ɛn ci kɔn te mal kui̱c mɛ bi tɛrɛ mɔ bɛ ŋot thi̱n kɛ jɛn ɛ raan kuumi. Cɛn kɛl i̱ tɛrɛ mɔ ŋot thi̱n ɛ kuɔl te thi̱n kɛ thuk duëli mɛ lätdɛ jɛ mɔ. Bɛ kulɛ cie bɛ kulɛ wä nyɔk ɛ luäŋ di. Kömi wä naar wä näk ɛ thuk duël cɛ bi lɛ thuk ɛn duundan kɛ ja̱a̱ŋ thuɔ̱k cɛ bi lɛ thuk. Nyɔk bä. Ca bi lɛ gui̱n i̱ ja̱a̱ŋ bi naar wi̱i̱ riɛt kä ɣöö kɔn lɔw can tekɛ tɛr kɔn kärɔ bi naar cu bi lɔw cu biɛm rɔɔdiɛn ba ka̱k ɛn ka̱m raar bi mɛc da̱k ala ɣöö bi dic da̱k ala bi mi rɔɔdɛ ci cie ŋak raan näk bi cie ŋak ɣöö revenge. Bi nɛy te ka IO ti la nɛy tin te ciɛ mandiɛn ɛ ŋa̱t bi wee ben wee a tɛr wi̱i̱ni. Bi nɛy te ka IG tin te ciɛ mandiɛn kui̱ IO bi wee wä kɛ wee ca tɛr wi̱i̱ni. Kän yɛn nɛn gua̱a̱mɔ ci ŋut tuɔɔk ci tɛr ci jiɛɛn kä Salva Kiir Mayardit ti la ja̱a̱ŋ cɛ luny rɛy lɔɔkä la bi lɔw bikɛ cu ben te tɛr kärɔ. A jiɛn i̱ kun nɛy rɛy jiök kɛ jiɛn nɛy ti la nuɔr wee ti cikɛ nɛy kɔn kɛ nɛy ti go̱r wee bi wecdan bi kɛn destroy mi a raan dhil ji̱ kɛ dhil dhil näk ko̱ mi ca näk ji̱ nath kä na̱a̱k kɛ la ŋa̱c jɛ na̱a̱k kɛ la nɛy ti ci ben kɛ ja̱ŋ kɛ ideology ja̱ŋ kä ba dhil näk kä ba näk a la ja̱a̱ŋ. So jiɛn gua̱a̱th ɛn bi nuɔr nuɔr bi kul luar. Inɔ tɔ̱tɔ̱ ɛn diaal lät kɛ ja̱ŋ ɛn ɣöö ba tɛr ba a luɔc kɛn rɛc na wä yiëth rɛy lɔɔkä ba wä näk ni kä lɔɔkä rɔ bikɛ bi tɛr cu te gua̱a̱m mi bi nɛy kulɛ kɛn. La jiök kɛ wiaa gaŋ ni raan ci bä. Assignment dun ɣöö nuäär tëë ca näk kɛ ci bä kɛ ci cup rɛy ja̱a̱n gaŋ kɛn thɔŋ mi ni wi̱i̱nikun tëë. Ɛ kä bɛ la ca thuk ni yɛ näk. Ɛ kɛn kä bi kɛn ɛ nhɔk nɛy tɔ̱ dee kɛ car di kɛ nɛy di pɛl. Kä nɛy tɔ̱ dee kulɛ pɛl di mi ca raan ɛ jiäk. Nɛmɛ lat ɛn nɛy tëë kɔn tëë bɛl baaŋ tëë la wee ca kueth i̱ ca cɛ ɣöö näk naar kärɔ jiɛɛk ɛ te nɛmɛ nɛn dee kulɛ jiɛɛk ɛ nɛy tëë tin ku kɛn lat ɛ cieŋ gɔwkɛ. Ca ku päl ca wee mëë ca lat cɛŋ ɛ a lɛl kap cuɔ̱ŋ na ci continue kä näk lɔk rɔ kärɔ. Ci kɛn ŋot tekɛ ri̱i̱r ri̱i̱r. Pen kɛn humanitarian nyuur ca gal ɛ nööŋ kuän jɔc kɛn ɛ ŋa̱c nööŋ kuän bikɛ ko̱r tok bi riey nhial dual kɛ nyuur bɛ rɔ ri̱t. Kä wee mi gɔny kɛn humanitarian kä wee cɛ dee te rɛy nuɔɔrä. So kɛn tɔ̱tɔ̱ yɛn ala nɛmɛ bia guic a gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn bia nyɔk guic kä mɛn ca lar a tay dɔɔr. Ala mɛn bä nyɔk käm yɛn ɣöö mɛn judge international mɛn go̱o̱r ɣöö pɛl ɛn tämɛ kä Koran mɔ. Koran ci political motivation mi ca mi kua motivate South Sudan kärɔa kɛnɛ Uganda. So kua motivate internationally. Diɛw jɛ canɛ guic kɔn diaal canɛ guic kɛ mɛn ci tuɔɔk kä China. Kɛnɛ wee ca Russia ti lat kɛn kɛ gua̱th duɔɔli kä UN kɛ Security Council. Ruac lat kɛn ɛn ɣöö ca ji̱ South Sudan ca dee sanction dee dhil kɔk mɛc ti kualɛ bɛ näk ni ɛ nuɔɔr ti civilian. Kɔn ɣöö ɛ kɛl kä sanction in kua lat ɛn ɣöö South Sudan cɛ bi kɔk mɛc kɛ ɣöö ca ram ɛ näk ni civilian kɛ näk ɛ mɛn kɛnɛ gaat. Mi wa wä rɛ mɛc bi liaŋ wä ku continue ci kɛn mi ben gaŋ ni kɛ key wecdiɛn kɛnɛ sovereignty of the country. Bi kɛn bi lat ni wä näk kɛ rɔ kɛ. Kɛ ɣöö nɔni ca Salva Kiir ca license ɛ kap cuɔ̱ŋ kä ɣöö thilɛ mac bɛ kɔk wec dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn kulɛ kuɛ a ko̱r ɛ kɛ ɣöö mɛc diaal jɛ kɛ kä Uganda. Duŋ ci ɣöö nɔnɔ ca ŋot ɛ kɔk ɛ mɛc. Cäŋ ban te ko̱r ɛ kɛ ɣöö ci nuɔr bi luäŋ ci nɛy ti ŋuan ɛ kɔn ci cikɛ thuk ɛ lia̱a̱. Kɛ ɣöö dee drone nöŋ dee everything dee nöŋ mɛ dee ko̱r la̱t ɔ ci ja̱ŋ bä ko̱r bɛ na näk la puɔ̱nydɛ dee la̱t. Ɛn te go̱o̱r Russia kɛnɛ ŋa̱t go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn lar ni ɣöö ba wut ɛmɛ bi kɛn ɣɔr la bi Salva Kiir bɛ dhil tek ɣöö dee kɔk mɛ jɛ ɛn lat kɛn kä ŋa̱t. Mi nyuɔ̱n ɣöö kɔn nuɔɔrä go̱o̱r jɛ banɛ car thi̱n ɛ gɔaa. Mɛn kual lar ɣöö cuanɛ lɛni thuɔl yio̱o̱ nhiam thuɔl ni yio̱o̱, thuɔl ni yio̱o̱ ba ya thop ba ki̱th jek ba thop, ba ki̱th jek ba thop. Nɛmɛ go̱o̱r car mi di̱i̱t. Go̱o̱r ɣöö kɛn nɛ kɔn te wi̱c bikɛ car thi̱n ɛ gɔaa kɛ ɣöö lia̱a̱ di̱i̱t ɣöö ben kä kɛ ba näk. Mi wëë kɛn i̱ kɛn cɛɛr ɛ gɔaa wä kɛn lanɛ ɛ business. Kä ɣöö can mi tɔt lar ɛ bar ɛ ko̱r tɔt lɛl ni ba ŋɔak cu ŋun ɛ ji̱ ŋa̱r ɛ banɛ nyuur nyɔk i̱ yɔn cikɛ thuɔ̱k. So bi lia̱a̱ di̱i̱t ɛ ben kä kɛ. Kä lanɛ la lat mi go̱o̱r kɛn ɛ woc kɛn ɛ puɔ̱nydiɛn ɛ kui̱c. Kä bi ji̱ gua̱a̱m ɛ kä bä. Bi kɛn yu lɛ la contribution mi ŋäc kɛn ɛ mɛn kua contribute ɛ ŋu kä bɛ duɔ̱ɔ̱r lua̱ŋ. Ɛ mac kua contribute ɛ bɛ rɔ̱ŋ. Kɛ dee kua contribute bikɛ rɔ̱ŋ. Ɛ kuɛn ɛ cam kua contribute ɛ bɛ rɔ̱ŋ. Ɛ wäl ɛn naŋ ɛ na duel wal bɛ rɔ̱ŋ. Mi tekɛ mɛc kɛn ɛ. So cɛ go̱r ni wä bi na la ŋa̱r kɛ at that time kɛ ca internationally motivated. Kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa yɛn ji̱ ŋa̱r kɛ yɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal nuɔr wee wä ni wä nɛmɛ bɛ jek cɛ kɛl ci mɛl ni a lät yɛn i̱ ciaŋ. Kɛ wä mɛn go̱r kɛ wä go̱r ni wä ba power ba silent wi̱i̱ni mi ca thil community mi te wi̱c mi kap te nhial kɛ wä ca mi jiɛk lat. So ba lia̱a̱ ba tuɔk ni kɛ yɛ yɛn nɛy kɔn te kä Jubɛ ba yɛ näk. Inɔ. So ta̱a̱n cia guic dualnɛ. Kɛ jɛn ku yɛn lɛ guic mɛn lɛ te mɛn wut mi kui̱ ɛ ko̱nɛ kɛ mɛn lɛ tay dɔɔr ɛ kɛl ko̱ tay dɔɔr. Mɛn gɔnyɛ lɔŋ kä humanitarian ɛ humanitarian guic jɛ cɛ lɛt ci ɛn European Union kɛn America lo̱k kɛn wee a gaat näk. Ci kɛn wee kɛpɛ kɛn ɛ tɔ̱ cum kui̱ nuɔɔrä. Kä i̱ duŋdiɛn cuɔ̱ŋ kui̱ nuɔɔrä kɛn kɛ ji̱ human right lo̱k kɛ ram näk gat kɛn civilian kɛ ram duaak. Nhɔk kɛn ɣöö yɛn ni ci jek bi kumɛ tɛr yɛn ni te tetkun kɛ mɛc nak rɔɔdun la yɛn, but gaat palɛ kɛ, palɛ mɛn, palɛ dɔŋ, palɛ ram mi disable mi thil tet mac, palɛ civil mi jäl baŋ tet kɛ. Nɔmɔ tëë against mɛn go̱o̱r Salva Kiir Mayardit ɛ. Ɛ jɛn kuɔ tay dɔɔl jiök ɛ mɔ ri̱t piny ɛ humanitarian a ci nyuur. Mɛm ci cop ni ɣöö gɔny kɛn ji̱ UN ca Save the Children cia liŋ ni ɣöö ca ka̱p cuɔ̱ŋ. Ca suspend kä South Sudan cɛ lɛt. Gaat tin cuc na, gaat tin man rɛc, tin la moc kɛ gaat tin nuɛni. Tin kua la luakä kɛ bi pa̱ny kɛn bikɛ lɛn. Tɛ bi gaat tin ŋuan bikɛ li̱w kɛ ci kɛn wɛl bi jek, ci kɛn new teaspoon ti la kamɛ tin bi pa̱ny kɛn kulɛ bi jal lɛl ci kɛn kɛ bi jek bi gaat tin ŋuan bikɛ li̱w. Gaat tin näk a ta̱y dɔɔr kɛ ruac mi bä kä Salva Kiir Mayardit. Rɛy lɔɔk. So nɛy dee tɔ̱tɔ̱ mi a raan kulɛ jek dee kua pal kɛ ŋu. Yɛn nɛy tëë kɔn i̱ ku ruac. Kua ruac yɛn la kui̱ yɛn ɣöö nɛy ti mɛ lät kɛn nhiam i̱ ŋu. Kä guic kɔn ɛ näk kɛn kɔn run diaal kɛ ja̱ŋ kɛɛl. So yɛn a jiɛn bä bi la ruac ta̱y dɔr ɛ kä bia liŋ gɔaa ko̱ run mi wa ta̱y dɔr mi wa näk thil ram bi thok kam nhial kä social media mi la nuɔr ni mi ji̱n ja̱ŋ. Nhɔk mɛ lät lät ɛ kɛ gaat bɛ näk tin tɛt bi li̱w kɛ buɔth. Kɛnɛ nɛy ti bɛ näk kɛ buɔth kä dɔŋ tin ci kuan bi jek kɛ kui̱r kɛ lo̱k ɛ nyuur ɛ. So kɛ li̱w nɔmɔ mi näk ɛ jɛn mi dee mi ca jek ram näk na dee dhil näk. Ram ku duɔ̱ɔ̱p kuan bɛ lɔk ɛ kuan ci bä dee dhil näk mi a jek ji̱ kuan tin kɛ näk bä na. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk lat, sorry, duɔ̱ɔ̱r cɛ te ta̱a̱ mɛn dɔ̱diɛn. Mɛn dɔ̱diɛn agenda dɔ̱ŋ dee nyɔk lat ɛ duŋ wut kɛ mi cɔal i̱ David Roi Gatkuoth. Kɛnɛ ŋuɛ̈ni nuɔɔri cɛ mɛn guic yɛn ma jiɛɛkni mɛn ci kɛn lat kä Juba mɛn daan mobilization. Duundɛ ɣöö Nuäär la tëë thi̱n guic ɛ ŋa̱t guic ɛ raan bi raan ŋɔ̱ɔ̱ŋ pat kut bi raan thakin ɛ pat bi raan thakin ɛ pat. Kä ŋɛɛ jɛ ba näk nɛ jɛ guic ɛ ni jɛ yɔn i̱ thakin kulɛ mɔth bɛ kulɛ wä jiɛɛr rɔk i̱ raan kä thuŋ ben puɔ̱ny ba cu yiɛth kɛ ba näk. Roi Gatkuoth mɛ la̱tɛ yɛn ŋuɛ̈ni tin ŋuɛ̈ni Nuäär tin use special bɛ la duɔr yɛn use in te Gambel ku kɛn yɛn the use tin ba na jɛ kɛ ŋa̱c jɛ. Ala Roi Gatkuoth mɛ la̱tɛ kä Juba go̱o̱r ni ŋuɛ̈ni Juba diaal bɛ kä mobilize ku lɛ mobilize kɛ kɛn star kɛ kɛn nɛy ti kɔn ma jiɛɛk mi cɛ wä tuar. La nɛy ti ŋuan la kɛn wiap bä kɛ go̱o̱r an wä puɔ̱nydɛ wä nɛn. So bi nɛy ti ŋuan bi wä gua̱a̱ mi gua̱a̱ tuar rɔ̱dɛ bi jɔɔc bi nɛy ti ŋuan bɛ kɛ jek nɛy ti kä ti la fän ma jiɛk ti nhɔk wä dee ma jiɛk dee mi gɔaa jek rɛy nuɔɔrä. So kɛ nɛy tɔ̱ bä bi wä kɛ interest ma jiɛk, interest ma jiɛk, sorry, Simon ta̱a̱ ruac. Interest ma jiɛk bɛ wä ŋuɔk ni kä interest duŋ politically bɛ wä ŋuɔk kä Salva Kiir Mayardit kɛ ŋäc kɔn dee bi Roi Gatkuoth jiɛn ni role mɛ ni kɛ wä mobilization lat. Kɛ dɔ̱ ci gurɛ jiök go̱o̱r wä bɛ ɛn bypass by president. Jiɛn wä jɛ kä South Sudan. Kɛ bi gurɛ path bi kɔn go̱o̱r wä ɛ Salva Kiir Mayardit a path bi mɛn yɛ kɛn bi kɛn kulɛ jek mi Salva path bɛ lo̱l cu a fuɔc lɛ lo̱l a bum kɛ ba Salva path dhil jurä kä. Cɛ Gaa-jaak cɛ silent la bikɛ yuɔr but go̱o̱rɛ use guamɛ. Bɛ youth tɔ bɛ mobilize kɛn youth tɔ mɛth bikɛ wä bi kɛn wä guäth tuarkiɛn tɔ bikɛ na rit. Bi kɛn tuar bi na ben gua̱a̱th tuar bikɛ na rit, bikɛ na rit kä Uganda kɛnɛ Kenya. Kɛ jɛn ji̱ jo̱o̱k wä bikɛ youth diaal bi kɛn wi̱cdiɛn ŋa̱r ŋa̱r bi kɛn wi̱c na rit. Kɛn nɛy ria wi̱cdiɛn rit tɔ bikɛ youth kɔ̱kiɛn ba duk ti riɛt kɛ wi̱cdiɛn ba gɔ̱r. Ba duɔɔp nhiam min bi ben kɛ duɔ̱ɔ̱r kä Ethiopia kɛ Ethiopia ti ŋuan thi̱n kä South Sudanese kiɛ nuɔɔrä. Ba na rit ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱n di̱i̱t la na di̱i̱t ɣän ta̱mɛ luaak Kuɔth ni al Christian ta̱a̱m pal jɛn bi ŋa̱t ben kɛ jiɛt ɛmɔ. Ɛ jɛn bi politic lat kɛ Juba bi ben kɛ rɛy Christian ta̱a̱m pal, so ba youth ba kulɛ ben jɛ kä district youth luäk kun thok kɔ̱kiɛn. Bɛ ben kɛ ji̱ Christian ta̱a̱m pal inɛ ci ɣöö Christian ta̱a̱m pal ji̱ kɛ cikɛ thia̱c, no, I don't mean that. Duundɛ ɣöö Christian ta̱a̱m pal tëë communication kɛ ɣöö luaak Kuɔth mi ca yiath piny gua̱a̱th mi bä di̱i̱t ɛ jɛ luaak pal thi̱n puɔ̱nydɛ lo̱r kɛnɛ nyan nath ya̱a̱ŋ ci mëë canɛ kɛ nɛn. So through Christian ta̱a̱m pal bikɛ na delegate gua̱a̱th mi ti bi bɛ rɛc ti bi ruac Kuɔth kul nööŋ la bi ben jac ni Christian ta̱a̱m pal te Gambel bɛ kulɛ jiɛn nyɔk Christian ta̱a̱m pal bɛ kulɛ wä use kɔ̱kiɛn te lueek kun dhɔkɔŋ. Kɛ ɣöö ba go̱r ji̱ lueek kun ɛ kɛn ba ŋa̱c tɔ̱ mal mal wä lɔcdiɛn ca bä go̱r use ti raar tin lo̱k mɛ lat kɛ Kiir. Ba naŋ kɛ duɔɔp luaak Kuɔth kɛ ɣöö duɔɔp luaak Kuɔth kɛn ji̱ luaak Kuɔth ɛ kɔn ci Bible ŋi̱i̱c theology all about politic. Kɛ ɣöö ji̱ kɛ ci kɛn ram ci gɔ̱a̱r kɛ theology ram ci Bible liŋ ɛlɔ̱ŋ ciɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ ma react negatively cäŋ tëëkɛ reaction bia kɔn lat ɛmɛth nɔmɔ jɛn go̱r gat jɛ mɔ. Kɛ ɣöö ba lat ɛmɛth kä ko̱r bi kɛn yu la lɔc nath mɛn ɛmɛ mi ram däk ruac yɔ bi duɔɔr cu lɔcdɛ bɛ mɛn lätdɛ bɛ lat. Kɛ ɣöö nɔ bɛ ben kɛ duɔɔp luaak Kuɔth bɛ ben kä tiɛn ɛ Christian ta̱a̱m pal ɛ gɔaa kɔn ŋuɛ̈ni ti la ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱r in te Gambel, especially in ji̱ Christian ta̱a̱m pal kɛ ɣöö ci ɣöö cia thia̱y. Ba tiɛɛr jɛ gɔaa ni ɣöö mi la mission mi tëë ram la bäkɛ jiök mi bäkɛ ruac Kuɔth la bɛ a tiɛɛr jɛ gɔaa ni ɣöö ruac Kuɔth mi lat ɛmɔ ɛŋu cɛ lath thi̱n kä jɛ cɛ mɛt. Cɛ mɛt kä riɛk. Ala kɔn nɛ mɛ mi wä kɔn wä ja path in Salva Kiir Mayardit i̱ thaar banɛ cuc cuɔ̱c jiɛɛk. Banɛ wiɛɛ lɔŋ mɛn ram mi ci ka̱r yɔr bɛ wiɛɛ cɛ mɛ wiɛɛ kɔn ɔn tamɛ kä yan ka̱n kɔn yɔr mëëdan. So ci kɔn dɔaar ti dee the same mistake dee kɔn nyɔɔl lɛni mi ci kɔn nɛn. Kɛ wä kɛ nɛy ti yurɛ kɛ nɛy ti kuɔl nɛk tin ta̱m. Ɛ Salva, the same Salva Kiir Mayardit. Kɛ jɛn go̱r kɔn ba jur kɛn kɛn dup diaal tɔ. So nɔmɔ jɛn lät ɛ wut mi cɔal i̱ ŋa̱t jɛ. Jɛn lat kɛ mɔ Ruɔy Gatkuɔth. Kɛn mɛn ca la Ruɔy Gatkuɔth bä. Ɛ jɛn the same to mɛn bi mi pɛl kɛ Fiji Machar ɛn ɣöö cuŋ rɔ la kuäär youth. Ci kɛn ɛ kɔn ɛ a kɛɛl. But jäl kɛ differently. Mɛn bä kul lar yɛn fanan ti kɔn la bä kɛɛl kɛ gat Gatkuɔth ni David Ruɔy. Ɣöö yɛn yarkɛ ni yɛ kä Nuɔɔrä. Yarkɛ ni yɛ. Ci kɔn Nuɔɔrä in thuɔɔk in ta̱mɛ. Ɛ cäŋ li̱w raan ɣöö yɛ cɛ ka̱n ŋa̱c ba mal moc ŋa̱t. Mi ba bëë jɛn bɛ yɛ kulɛ ben nyuɔ̱th Nuɔɔri. I̱ raandan ɛ can rialikä. Nuɔɔr mi ŋäc jɛ Nuɔɔr. Cɛ bi guic ni ji̱ ji̱n panan cuc bɛ guic ni David Ruɔy. Köö bɛ wä ram mɔ cuc ɛ pa̱ny dee dhil luäk. Kä mɛ cikɛ lɛ ben kɛn David Ruɔy mi lo̱k Nuɔɔrä mi ci rɔ mat kɛn ja̱a̱k. So nɔmɔ bɛ mɛn dee contribute Nuɔɔrä bɛ yar. Jek yɛn ɛ ciɛ dɔ̱r rial ni yɛ kä kä yɛrɛ ni yɛ. Köö cia jɔɔc ɛ dee in tämɛ ni ɣöö yɛn ja̱a̱k. Ni wän dee ŋa̱cnɛ dee raan ben kä Jubɛ ci ma jiɛk dee ŋa̱c dee ben kä Jubɛ köö ram ma zur mi disable. So dee ben te thi̱n dee rɔ jiɛk duɔ̱ɔ̱r giric dee mi jiɛk. Dee Nuɔɔrɛ ben jiɛk thiak köö dee ŋa̱t dee lat network. So dee moc ma jiɛk jɛ ram ɛ cäŋ tëë jiɛ Jubɛ ca dee bɛl köö ci cä mac dee lɛ luɔ̱ŋ kap. Mi cakɛ te gua̱a̱m mi gɔaa mi gɔaa security te thi̱n dee lan ɣöö wuɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ köö dɔ̱ bi ja̱a̱ŋ nyiɛk mi wä kɛn ŋa̱c kɔc support Nuɔɔrä. But ɛn ɣöö ca ma jiɛk kulɛ ben nööŋ kualɛ ben nyuɔ̱th Nuɔɔrä kɛ ŋa̱tdɛ. Ji̱n tämɛ ci dee wä rɛy luaak Kuɔth. Wi̱i̱ ji̱ luaak Kuɔth Christian kä jäli kɛ gaani ŋuäädu kɛnɛ to̱ŋ yɔ̱ɔ̱kä kɛ kuak cɛytan ca dee nhɔk. Dee i̱ käp dee kuak kɔn cua̱th dee kulɛ go̱r ɛn ɣöö bi wä la Christian purity ni kɔrɔɔth ŋuäädu. Ɛ jɛn ci ni mɛ lät yɛn ɛmɔ cia dee ben kä Nuɔɔri kä jäl yɛn kɛ ja̱ŋ ku ja̱ŋ yɛl ɛ ben introduce kä Nuɔɔri i̱ nɛy ti kɛ gaat kɔn kɔn Nuɔɔri luaakɛ kä ku la ja̱ŋ ku duŋdu lɛ ben lat kä guic kɛ yɛ la Nuɔɔrä. Cia dee car ɛn ɣöö mi gɔaa mɛ lät yɛn. Inɔ Nuɔɔri diaal in te gua̱a̱m tin ci wi̱cdiɛ ri̱t tin ci ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö mɛn lat kɛ gua̱a̱m mi gula mi jiɛɛk kä kɔn ba kɔn gul thuk ɛ näk ɛ ja̱a̱ŋ. Bi kɛn yɛ nyier thok bi raan lät kä yɛ kä kɛ. Ɛn ni Nuäär köö cɛ bia wee ci nɛy diaal köö nɛy ti cɛ yɛ bä ka thi̱n in rɔɔd mɔ ti thia̱a̱c baaŋ ti kui̱ny mɛ lät kɛn ɛ kɛn bi yur kä tɔ. Cu Nuäär in di̱i̱t in daanɔ kuan Nuäär thuɔ̱k mɛn kut contribution lat ram mi ŋäc ŋɔak cɛ contribution bi thop ni in kɛ ɣöö guic ruɛy Gatkuɔth kɛ yɛ kɛ. Köö bɛ ŋa̱c mɛ lät ruɛy ɛ jɛ lät yɛn ɔ. Yarkɛ ni yɛ cɛ mëë cä lat yɛ kä video yɛ caŋ. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee lat yɛ kä dee lat yɛ Nuɔɔrä ɛn ɣöö ɛn ɛ lɛ ruɔy Gatkuɔth ɛmɔ bɛ päl bɛ ben ni kɛn Ethiopia mɔ ro̱l Gaa-jaak jiɛn thi̱n la dhɔriɛn duundɛ ɣöö bɛ wä päl kä nɛy bɛ wä naŋ kɛ ji̱ Christian ta̱a̱m päl. Ba use kul wä jek ɛ jɛ. Guuri dee lat ni mɛn daan tuɔɔk kä köt thɔr biɛli. Kä Nuäär zone. Ala köt kä Gambel gua̱a̱th ɛn ca juɔth nhial mɛn kɔt kɛ yio̱w ti ŋuan ɛ Nuäär zone kä ci ɣöö nan Nuäär zone kɛ Gambel mɛn a Nyuak zone bä tëë gua̱th tëë distance ti pɛr kɛn ŋa̱t i̱. Cɛ distance thar pa̱a̱m mɛn daan tämɛ. Ɛ di̱t kökdɛ kä dɔ̱ɔ̱k di i̱ guic dee raan kɔt dee wänɛ ɣä piny du kɛ yio̱w ti tɔt ti leny distance in kɔt kɛ thar pa̱a̱m. Kä thar pa̱a̱m thia̱kɛ gua̱a̱th tɔt ɛlɔ̱ŋ kä jɛn kam tɔt dan kam a buɔl. Duundɛ ɣöö köö ji̱ Nuäär ba Nuäär ba ti̱i̱t köö ram mi kui̱c ŋɔak ba jiök i̱ ti̱i̱ kɛ yio̱w ti ŋuan. La Nuäär köt i̱ cɛ ni köt la köt yaŋ mi la yaŋ köt mi la yaŋ köt bɛ te wäär bɛ yuɔr ji̱ thɔr biɛl kɛn ki̱i̱th. Cɛ köt ci ram mi clean mi dee nyuur la raan mi cɛ nɛy di kɔ̱kiɛn. Kä nɔmɔ very sad. Ala mɛn dee ku lar yɛ nɛy ti kɔn lɛt kä ŋa̱t cɛn bi lɛ bɛ lat kɛ lat cikɛ thil mi bi kɛn luäŋ a Nuɔɔr lar Nuɔɔr tin dee duɔl ku lar nɛ mɛ cɛ bi tuɔɔk. Mɛn bä nɛy tin bä la lär kɛ institution ni. Lɛr ɛmɛ a wä Christian ta̱a̱m päl. Ɛn di̱i̱t kɛ liw Christian ta̱a̱m päl kɛ liw te Gambel. Lɛr ɛmɛ a wä kä Makani Yesus. Ɛn di̱i̱t ɛn te Gambel. Lɛr ɛmɛ a wä kä ji̱ Seventh Day Adventist. Kɛ lueek da̱ŋ jɔk ti di̱t kɛ cikɛ tekɛ nɛy ti ŋuan kä cikɛ tekɛ bɛt jɛn mi di̱t mi wä rɛydiɛn kɛ mɔc kɛ kɛ ji̱ raar. Kä tekɛ kɛ muc ti ŋuan ti jek kɛn kɛ kɛ cäŋ kuɔth. So guamɛ go̱rɛ bia muckun bikɛ jɔɔc thi̱n. Ala mɛn bi ɛ luäŋ ni mëë ca lat ɛ cieŋ ca̱a̱ny. Ɛ jɛn bi kɔn luäk ɛ jɛn the only solution. Kɛ ɣöö guiɛ jɛ mi wa wä lar ɣöö i̱ yuɔth kɛ kök piny kä ci kɛn ŋa̱c i̱ Nuɔɔri cikɛ thil luaŋ ni wen i̱ kɛn kök cak jaw nhiam ci buny bi nhɔk kä thil gɔaa bia wä gɔny thi̱n. Kɔn wec yɛ lap a kuën kä civic bä, civic bä ti puɔɔr na rɛydɛ ti jɔc jak laat bɛ ja cäŋ ji̱ lɛt kum mi dee lɛt kä transportation bä ti mi la i̱ wee a gak kä constitution. Ala constitution mëë dan i̱ ca gɔr a mal lɛ thɔn Ethiopian constitution dan ca gɔr la ɣöö kä ŋa̱t Ethiopia lɛt ɛ mi cɔal free market economic system. Kɔn economy ca da̱a̱k kä diɔ̱ɔ̱k. Tëë free market according to system kumä kä tëë free, tëë kä country ni lɛt free market economic system. Kɛ wi̱i̱ tin lɛt kɛ communist. communist economic system. Kɛ wi̱i̱ ti lät kɛ mixed economic system. Ala free market economic system, ci kumɛ cɛ diɛɛr, ɛ kam di yɛn ɛ tajir ji̱n ko̱o̱k. Kɔk tajir nyiŋ ɛ yio̱w ti tɔt, ɛ mi go̱o̱ri jɛ, kɔk ɛ nyiŋ ɛ yio̱w ti ŋuan, ɛ mi go̱o̱ri jɛ. La ko̱o̱k ram ɛ kamdun yɛ ram ɛ kɔkdun mi cia rɔ liŋ. Ci mac ɛ la̱tdun. Thilɛ kumɛ te thi̱n. Common economic system. Ɣöö ba tin kɔakä ba tay kɛ kumɛ. La kumɛ jɛn tekɛ trade, tekɛ nɛy tëë lɛr, tëë lɛr, tekɛ wä ŋɔak nööŋɛ, pek in cuan ŋɔak bɛ fiber bɛ mat thi̱n, bɛ mat thi̱n jɛn. Mi ko̱r dee lɛl bɛ lar i̱ juɔth kɛ piny bi ta̱a̱ jiar kɛ juɔth piny kɛ gual kɛ jɛn la ŋɔak wi̱i̱ a gual ba kɔl ben distribute kɛ jɛ. Ta̱a̱ jiar la jɛl ŋɔak ɛ tetdɛ. So nɔmɔ la gɔaa la kumɛ a tekɛ luaŋ kɛ mi ci raan duɔɔr dee juɔth piny ca lar kumɛ ba yiɛn. Kɛ ba jiök ko̱k nak pek mɛn ya ba moc kɛ warning. Mixed economic system. Ɣöö dee ta̱a̱ jiar ni lɛt bäkɛ mɛn nhɔk. Duŋni ɣöö yɔ mi ca gui̱n ɣöö i̱ ko̱k in nhial lɔ̱ŋ bi constitution wa ba applied kɛ mixed. Te free market thi̱n kä te communist thi̱n. Ala mi ci mi ko̱k ta̱a̱ jiar gɔaa mɛ ala wi̱i̱ te ci kum wi̱i̱ ruec bikɛ lɛr kɛ free market in ta̱a̱ jiar. Yɔ mi kum dɔr mi ri lɛr cop kä jɛ bɛ common economic bɛ use jɛn kuɔla mixed kɛ jɛ of two, mixed of two economic. So Ethiopia lɛt ɛ free market economic. Ruacdu yɛ ram min ko̱k yɛn. Jɛn wi̱i̱ yɛn ko̱k dun lɔk, dun lɔk. Yɔ la wa gɔny ta̱a̱ jiar dɔ ba constitution ba jek bi kɛn wä tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bi ŋɔt kɛ ɣɔr ŋɔt ya gɔr. So ko̱ nɔn min go̱rɛ ba lat min kual nɔp lueekun dhaŋ diɔk dit ti ko̱ lueekun kɔkiɛn thi̱n ba lueekun dhaŋ diɔk dit ti plus ni te raar. Bia lat ni cap ya cap ya lat ci ca̱a̱ny. Ɛn luak mi luaŋ rɔ dee rɔ ko̱k bath mi dee lɛt kä Nuɛr zone. Mi cia bath ni da̱ŋ diɔ̱k mi cia luäŋ yɛn lueekun da̱ŋ diɔ̱k plus community ni dɔ̱ dee community ni dee ruac nyɔk dee community rɔ a ko̱k bath. So dee thɔr biɛl ni wä Nuɛr zone dee rɔ̱ŋ dee kɔn buɔy du rɔ̱ŋ. Jath dee cu kɔk kum kɛ kum te jath. Simple. Dee nɛɛkun cu kɔt la lɔr kä kɛ thilɛ buɔ̱ny dee ben jiö ril thurbil kä ci lar jɛn pek ɛn köt kɛ ɛn ɛmɔ. Kɛ thilɛ kɛ mi naŋ kɛ business ram dɔ̱diɛn. Dee thɔr biɛl kiɛn cu tey ku kɛn kɛ luɔc kä ŋa̱t ku kɛ lɛt kɛ loc kɛn rol buny kɛn ku kɛn kɛ gɛrɛ yi ciɛni bikɛ dak ciɛni dee kuam go̱o̱r kɛ. Kɛn ku kɛn maric kä dee kɛ kök cu yuɔth piny kɛ dee yok na yok kɔt kɛn jɛn the same köt ɛn köt kɛ nɛy diaal. Nɔmɔ jɛn dhɔ̱ɔ̱ni a lɛl mi bi yɛ luäk kɛ köt thɔr biɛli mi go̱ri ni wä bi duɔ̱ɔ̱r gɔaa. Jɛn nɔmɔ kärɔa bia lat thilɛ decision mi dɔ̱diɛn. Thilɛ decision mi dɔ̱diɛn. Köö nuɔ̱ɔ̱rɛ pekɛ la ka̱n kɛ la muc i̱ tamɛ kɛ ruɔ̱ɔ̱n ŋuan kɛ lɔ̱ŋ dee thurbil kɔk kɛ kɛ lueekun dhaŋ diɔk tɔ̱. Puɔ̱ny mucni ti la raan wä kɛ yio̱w wäl bi wä kɛ yio̱w dhieec Ethiopian bir kɛ ruɔ̱ɔ̱n dee kɛ thurbil kɔk. Mi pastor kɛ jiäkni kɛ puc ba riɛk nuɔ̱ɔ̱rɛ ba thur. Thurbil ɛmɔ run mi cɛ lɛt. Dee muc tëë kɔn ya ka̱n luaak ko̱ muc tëë kɛ tit kɔ̱kiɛn lat kɛ dee wä luɔc jɔk puɔ̱nydɛ ko̱ dee yu lat ni luaak kɔ bä. Tin kɔt kɛ ko̱ ca dee kɔt baŋ kɔt jɛ kɛ yio̱wdun wä ba lɛl pek mi gɔaa. Ba yuɔth kä pek ɛn ko̱r kɛ ji̱ Anyuak zone. Ko̱ ba jath jek thi̱n ba pay jek ji̱ institution la ji̱ luaak Kuɔth ëë kɔn ëë kɔk bi yio̱w bikɛ luny kɛ bikɛ luny luaak Kuɔth bɛ luaak Kuɔth lat dee kä lat nuɔɔri kä. Ɛ jɛn dhɔ̱ɔ̱n lɔ option in bia use mɛn bi kulɛ moc kɛ mutual benefit, bia benefit kɛ ɣöö jek yɛn duɔɔk thi̱n kä bia benefit kɛ ɣöö ba yɛ nhɔk ɛ community kɛ ɣöö cia mi gɔaa cia lat. Nɔmɔ ɛ jɛn dee lar yɛ mɔ kä köt thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn mi bi yɛ luäk. Kɛ ɣöö ca thɔr biɛl buny ca ɣä puɔth kɛ buɔ̱m kä jɛn ɣɔr ŋuɔ̱t. Bi kulɛ puɔth ɣöö mi cian te thɔr biɛl kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱r kɔt kɔn kɛ. Bi kɛn nyiek duundiɛn ku guic ku tɔ̱ɔ̱ŋ thurbil kä ŋi̱i̱c jɛ thɔrbiɛl bikɛ te thi̱n run. Kön thurbil mi a gɛrɛ yukɛ ni̱n ɛ cäŋ te ni jɛn pɛth dharɔ ca operate bɛ te mi bi dhil jiɛɛk thi̱n. Cäŋ gɔaa ni wän bɛ te a dit bi jiɛɛk kö tha̱a̱ŋ a dit ni. Gɔwkä ni kɛ ɣöö ba thurbil operate kä ca operate. Mi ci thurbil lɛl bikɛ rɔ yieny bikɛ li̱w. Pathari dɛ mɛn daan kar battery raan ŋu bikɛ jiɛɛk in diaal bɛ te ti ŋuan bi jiɛɛk rɛydɛ. Bikɛ thɔrbiɛl kiɛn nyɔk jɔc kɔr wun ba yi jiö bi na kɔn ni ŋäc jɛn pek kɔ bi ca bi lɛ jiök ni ɣä ba bi kɛn cua ŋäc ni bi raan jiök bi rɛ ko̱rɛ kɛ yio̱n. Ɛ cɛn go̱r bi ɣä kä ba bath nuɔ̱ɔ̱ri lip. Ɛ jɛn min bi na luäŋ. So nɔmɔ tɔ̱tɔ̱ kɛn dee lat i̱ tɔ̱ gualɛ kä kɛ message ni buɔ̱m buɔ̱m special message kä thɔrbiɛl nɛmɛ kɛn mɛ lat kɛ tay dɔɔr kɛ mɛ lat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n go̱o̱r ɣä banɛ car thi̱n gɔaa. Ani.